Nyob zoo ib tsoom kwv tij neej tsa sawv daws, nyob rau peb Nyab Laj qaum teb, ces toj roob hauv pes kev tsheb los tsis tau ces peb muab cov av no ncaws mus tua ua tsev na. Cov tsev no ib txheej dhau ib txheej, ib tiam dhau ib tiam, peb Nyab Laj qaum teb ces maj cheeb tua cov av ni los na. Tab sis nim no kev tsheb twb los txog los ib txhia feem ntau lawv tseem tua av thiab na. Tua av ces yog ncaws cov av no mas muab tua ua thaiv lub tsev na. Li qhov nej pom no na, yuav muab cov av ris mus na. Nyob rau peb Nyab Laj qaum teb thiab nyob rau peb Nyab Laj ces kwv tij neej tsa nej yeej paub lawm, nyob rau nej lwm lub teb chaws, nyob hauv qab ntuj khwb peb cov Hmoob nej puas tua av li peb tua no na. Yuav muab cov av ncaws mos mos mus ces yuav muab peb daim ntoo thaiv zoo zoo tua na, xuas dauj tua na. Tua tau los yeej tus tus yuav luag cuag ua cov xis mas thiab na. Tab sis tua tas ces muaj ib co npuaj lawv qab thiab ces muab nws npuaj, muab cov ntoo nplawm du du rau ces nws cuag xis mas yom na, nws kuj ruaj thiab na. Ntau feem nyob peb Nyab Laj qaum teb nws tseem tshuav ib co laus lawv twb ua tau peb plaub caug xyoo los tseem ruaj nws tsis tau liam na. Tua li no xwb los nws yeej tsis txawj liam na. Coj nej mus xyuas nram tus nws muab rab dauj tua tua nram no na. Cov ris av tuaj laub ces nws yuav muab rab dauj tua ceev ceev li no na. Tua ceev ceev li qhov nej pom no na. Sib sib zog luaj zaus tua ib tog tuaj na. Nram ntej txhooj cov laus los txog rau nim no los cov tsev av no peb tseem sib tua thiab na, peb tsis cia poob peb Hmoob foob tshoj mus na. Cov ni ces hu tias yog foob tshoj li tsev laus nram ntej na. Tej laus nram ntej lawv ib txheej dhau ib txheej lawv vaj cheeb qhia tua los li no na. Kuv nqis los no kuv coj nej mus xyuas nim no lawv cov ua hauv no na. Tus no khawb cov av mos mos ces nws yuav coj mus pleev rau ces nws yuav npuaj na, ib yam li yus muab xis mas xim na. Npuaj tau du du ib yam li xis mas xim nyob na, li qhov nej pom no na. Yuav tua tau tsis tau muab rab pas cov ntoo nplawm ces nws zoo li no na, zoo qhov nej pom no na. Tab sis muab cov hmoob mos mos nws ua nyob ni rau ces nplawm ceev ceev rau ces nws yeej ruaj kawg na. Peb plaub caug xyoo los nws vaj cheeb yeej tsis liam na. Thaum cov av qhuav qhuav lawm ces nws tsis paub liam na. Lawv cov xib fwb lawv tseem ua ntawm no na. Cov xib fwb no yeej paub ua thiab na. Nplawm du du li qhov nej pom no na. Nplawm tau ces yeej kuj zoo zoo ib yam cuag xis mas xim nyob thiab na. Muab hais los yog tsis cia tsau dej mas nws haj ruaj heev dua cov xis mas na. Xis mas peb plaub caug xyoo ces nws haj liam cov xim nraud lawm na. Peb toj siab nyob puag pem tej toj qhov zeb ces cov kev tsheb los tsis taus thiab lawv uas nyob no ces yeej ruaj na, ruaj heev na. Coj nej sawv daws mus xyuas hauv no na, cov no lawv twb ua tau na. Coj nej mus xyuas ib ncig lub tsev na. Tej no lawv yeej ua tau zoo na, phaum xib fwb no yeej ua tau zoo kawg na. Cov xis mas ua yam xwb na. Tus tus nyob na, tus thib ib tiag na. Nej saib tus tus nyob no. Qhov no ces lawv tuam ib tug ntaiv cov e av mus saud ces taug tus ntaiv li no na, thaum siab siab ces tuam chaw ncaws av hauv no ces xuas kawm e mus rau tus laub rau hauv peb hu tias txhob pa na. Laub rau hwm txhoj ces tus tua txawm muab dauj tua li puag ta nej pom tau na. Ntawm no yog tus ntaiv na. Tab sis ntuj tsis los nag lawv tua sab tid lawm ces lawv txawm vov sab no na, kom ntuj los nag. Yuav tua nyob nws tsis tau vov saud ces ntuj los nag ntub ces nws kuj tsis zoo ib zaug thiab na. Nws kuj tsis ruaj thiab ces yuav vov nyob no rau kom nag tsis ntub nws qhua qhua li no thiaj ruaj heev na. Qhua li no mas nws ruaj thiab nws thiaj li zoo na. Coj kwv tij neej tsa nej mus xyuas lawv tua tau seb hauv tsev zoo li cas na. Zoo nkauj thiab na, zoo nkauj tiag tiag na. Coj peb sawv daws mus hauv tsev saib hauv tsev na. Lawv tseem tuav sau ces cov av yeej poob los hauv lub plag tsev ces yeej zoo li qhov nej pom no xwb na. Thaum twg tuav tau ces thiaj li npuaj hau kom du du rau na. Cov tsev no ces ntuj, tua av no ces ntuj kub tshav los nws yeej tsis kub na. Ntuj no los nws yeej sov lawm na. Nws yog qhov av ib yam lub qhov av lawm ces nws yeej sov na. Tua tau ces ya ntuj tshiab los nws yeej laj laj khiam. Ntuj no los nws kuj sov sov rau yus thiab na. Ces tsis zoo tsev xi mas ces txias txias na. Lub tsev no loj thiab na. Tuav nram no ces yuav chaw pw nrad na. Phom xib fwb no ua tau zoo thiab na, zoo tiag thiab na nej na. Qhov nej pom no na. Tej qhov rooj qhov rais ntawm no yeej ua tau zoo thiab na. Tua li no yeej tua heev na. Muab xam los mos haj tua heev me ntsis lawv muab cov xi mas thiab cov peb hu ua thwj tsib xais xim na. Phom no yeej paub ua thiab no na. Ua tau zoo nkauj na. Xauv av ua xwb los yeej du du li qhov nej pom no na. Thaum nws muab cov av tua tau kuj tsis zoo pes tsawg thiab, tus nws npuaj nyob no rau nws muab npuaj npuaj rau ces muab cov hma mos mos pleev rau npuaj thiab ces yeej los sib zoo nkauj li qhov nej pom no na. Lawv npaum no tus ces lub no lawv tua tau plaub hnub na. Hnub ni hnub thib tsib na. Hnub ni hnub thib tsib lawv kuj tua tau li no na, twb yuav nto saum cov ncej thiab na. Ces lawv phom xib fwb lawv tua peb hnub ces yeej nto saum tus ncej yeej tau na. Peb hnub nyob li ces tau tiav lub tsev no na, rau tus tswv cob rau tus tswv tsev lawm na. Tua li no xwb los yeej tua siab siab mus saum cov ncej ib yam ua xi mas na. Yuav tua kom nto plag saum cov ncej li qhov nej pom no na. Ua tsaug cov niam cov txiv nej cov saib sawv daws na. Nej cov nej pom dua tua siab lawm los nej ho mus saib rau lwm tshooj na. Ces cov niam cov txiv lawv nyob lwm lub kuj cuab lawv nyob sab nraud lawv tsis tau pom dua lawm lawv ho saib na. Ua tsaug nej cov saib sawv daws, cov niam cov txiv tag nrho sawv daws na. Nyob zoo nej na, mam sib ntsib dua na.